Hello, hello. Ka pau theih loh hang lungdam mah ko nuam ing. Lungdam ka koh nop pen a thupi penpen a dang hi lo in ah, sawtpi nitak lamah sem ka hih ciangah kikhawm thei lo, ka kikhop kik theihna pen, pawlpi kem siapa i hong deihsakna, sianute hong deihsakna hang tawh ciang nitak ka nasep ciang bang pen mihai bang ka hi ve. Zingsang a thunget ka pai zong in ah, Sia Khai Boih ka muh khawngte, thungen khempeuh ka muh khawng pen mit nih le thum a nei bang hi in ah, lau ciawng kei. Ui, kei koi bang a kawm ta maw, a dam lo nawn ding ka hi ta maw cih lau peuhmah den. A hiang ka tate tungah ngen ngam lo. I mi kampau cian khawng ka zak ciang lau peuhmah a om, ka lungtang pen kisai kei. Sia Khai Boih i Pasian thu a ngen zong pen a lau a tai ding khawng bang a kithawi ka hi ve. Aw, kei pen Pasian ta hi ve ngaw, bang hang hih bang a om mawk ka hi a le ci. Zan la ihmu hun ah ihmu thei lo ka hih ciang a lau peuhmah. A hiang siapa, sianu kiang a ngen, sianun zong siapa kiang a ngen in ah, deihsakna tak tawh ka makaite kiang a hong ngensak in ah, mi pawlkhat in pen, lawmte pawlkhat in le mikang mivomte in pen, tu mah a nitak nasem a zingsang sem kik nuam peuhmah a hai na hiam, ngah ngeingei kei ni teh hong ci. A hiang kei a nungta Pasian bia hi, ngah lai ding hing ci. Amen. Tua bangmah a, a nungta Pasian kiangah kikoko, biakinn zong pai nawn kei ning, sani thunget zong pai nawn kei ning, mi khempeuh ka lau ka cih, worship-te damdam a ngai in ah, ka ngaihngaih tak ciangah Pasian in ka sungah na sem in ah, Kha Siangtho ka sungah hong tum kik ciangah kei zong ka cidam in ah, thunget ka pai ciangah a zia om in, ihte ihmu kik thei in ah, an zong ne thei lo, ka awng zong pai thei lo in ah om in ah, Kha Siangtho i hong sawl bangmah, i lamboihnu tawh sem lui lam ka hih ciangah lamboihnu in pen, nungen hih bang peuhmah tawh na om ding pen piang thei lo, nang pen zatui zuakna ah zatui hong zotsak ding hing ci. Aw, nangmah thuthu hi ci. Ciah ciang zui ding hi teh, na tate zui kei in ci. Aw, ahi ve. Ok ci. Amah zuizui. A hiang amah lau kawmkawm hi lai. Mi lian, mi vom a lian a gol ka muh ciang bang lau. Pai o, pai o ci hong kai. Naupang bangah hong kai in ah, tua pai in ah, zatui keima nek ding teng hong zotsak nene. Tua ka nekna tawh pen Topan hong hoihsak thei, ihte mu thei. Tua ciang a nitak nate khong semsem thei. Tua pen Topa hoihna hang bek ahi ve maw. Thu zong nong ngetngetsakna, i pawlpi kep sianu le siapa hang zong hi, amau zong deihsak. A tute tukhawk sungah a lut loh ding pen lau lua, hong deihsakna tawh hong paipih in ah, lem loh pen kei a ding pen Pasian ka beel theih mengmeng nading, Topa amah pen uptaka san theih nading ci-a kei zong ka lungdam cihtaka ka lungdam, sem thei ta, ihmu thei ta. Ka tute te zong zingsang kikhawl hilhial thei, ka lungdam peuhmah. A hiang ka tate pen nu hihna pen thei lo in ah, mi bangah a pil la hi lo a, tua bang nang deihna khawng laih zilzial hong ci. A hiang ken pau se lo. Aw, ka natna thei kei uh ci, ci ziau lel ken pau se lo. A hiang mawh kei, amau khangno lai hi maw. Tua ahih ciangah thei ding cidam lai, thei ding cina hen cina, thei ding. I taten zong amau zong pilna sangna i piak zawh loh tak ciang mite a aana hang tawh a nu tungah a pauna, itna tawh hong pauna ci pen ken theisiam in ah, ka lungdam peuhmah tuni in ah, tuni zingsang nipi khuavak ni ciangah pen zingsangah sem dingah hih ciang dongah hong tonpih ka ngah tak ciang bang lawmten bang, i zingsangah tua bangah ngen, a maizum lo ahi tam a ci zong om. Hong ci a, ken ka maizum vet lo, zingsangah kei sepna sep kul, zingsang ngah kik ngeingei ding cih pen ka upsa. Tua le mi vomten, ui, nu nang zingsang bang hang ngah thei nei a ci. I a nungta Pasian bia hi veng, ka Pasian in hong panpih hi ka cih ciangah amau pen a nuihza ahi ve. A nuihza ahi hiang pa, ei pen a nungta Pasian bia i hih bangmah um ngam peuh leng, la ngam peuh leng Pasian in hong panpih hi ci lungdam a ko nuam hing in ah. Ka nasepna pan zong nitak a zingsang khin ding ciangah boss pa hong pai in ah, nu hong ci in ah, ei ci. Tua le, ok, nitak nasem ok hiam ci. Ok ci. Thei lo ka ciang, a pau thei lo ka ciang, ok ci. Tua ciangah bang hang nitak a ok ci in ah zingsang laih nuam a hiam ci, Cinpi kiang a pai. Cinpi kiang a pai tak ciangah a Mangpau tawh pau bulbul leng na nui uh sa ding ahih ciang ngaihsun thei leuleu cin. Tua bang paupih pen ken ok ci, ok le no cih bek thei ka hih ciangah tua tawh na a semsem tuni ciang dong Pasian hang tawh bek mah. Hi na a tua pen Okay ka cih ciangah Cinpi in, nungen aw, zingsang nitak na nasep a lem hiam ci. Lem lo e, zingsang nang okay cih na hih ciang ci. No, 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 no ka cih leh boss pa a nuih zal lua. Nu pen amah nasep a zawh vet loh hang pen hong hanciamciam in ka lungdam hi, tun zingsang ngah hi. A zingsang makai pan nu pen ken deih mahmah hing, mawtaw a lem theih loh hang bek hi, ken zong it peuhmah ing. Tua ciangah a hun awng hi, a tapa bek tawh ka piah uh ciang pen i Haupi zong ka tapa hi ka cih hen, na tapa tawh kisun mahmah teh ci. Ka tapa hi lo hi napin ka tapa Haupi tawh kisun zaw maw ci ka hi ve. Ahi hang pen ka tapa Haupi in pen ngah lo, kei bang hi ding, thu ngen ngen peuh leng nidang ciang ngah ding. Amau zong Pasian bia nuam ahih ciangah nidang ciang i thungetna pen sangsak lai leng pen i mite pen, Zomi pen Pasian bia i ciang nipi ni nasep pen i sepna mun kul ahih ciangah a sem hi bek a, sep kul hangah a sem hi bek in ah kikhawm nuam vive. Kei bang pen ka pai ma pen hia worship khawng en in ah, kikhop khawng en in ah, ka nasep pai pen ka khitui luan ah ka pai ni tam peuhmah hi ve. Tua bang mi ei mi tam peuhmah ahi hang nipi ni a na semten pen ngei na seh ding. Ahi hang a sem ngei loten nipi ni a sep tak ciang pen na kisa veve ei ve maw. Tua banga thei vet lo hi napin i siapan deihsak in ah teel hi napin makai pan pen mivomten nai lap lo a awp ziauziau pen ko tapidawte nang, Khristiante nangawn ong ngawt in amah pen Khristian hing ci vanglak ei ve. Ahi hang pen nipi ni a siapan ong khinsak ahi napin nai khat ong lapsak sese. Nang nipi ni kikhop lap ding cia nai khat lamsak nang no no ka cih leh a nuihza peuhmah. Lawmte awp awp hi ven ong ci ziau in ah. Ciang thawhkik ni zong, thawhkik ni zong makai pan nu thawhkik lungdam maw ci ong ci in ah, Mangpau ah ci leh no ngaihsun thei lel ci, no thei lel nute ong ci in ah ken no good ci kai ve tawh ken. Tua i ciangah nu pen thawhkik lungdam maw ka cih leh no good ci hi thei lo hi ding hi ong ngensak in ci ciang, aw tua bang a na dawn ding a ci ciang, sorry maw, kei zong lungdam hi ken ci kik e. Tua bang bikbek tawh na a sem hi na, zingsang ka sep zong i lawm le ngualten beh le phung i neih loh hang lawm le ngualten unau sanggam banga hong neih in ah a pilna teng hong sit het lo a hong ngen ngen hanga zingsang zong a sem thei hi maw. Ka lungdam lua tun kikhop loh pen a nat dan pen tua bang hin bangmah i ngina lo mi bang a lungdam i koh theih loh hang i biak Pasian mah bia in ah kikhawm khawm in amah phatphat leng lungdam i ko thei lo amah phatphat leng ci zong kidam i van zong za ngai ve maw. Cidam nginge in kikhawm thei lote bang ken lamdang a sa kai ve maw. Thei phot le uh cin pen biakinn a pai pen i van ngit puak pen zang hauhau hi. Pasian thungen pen no mihingte na et uh le pen puk ding hi uh teh. A ngen thu le late ngai le uh cin pen ei a ding pen hoih citaka hoih hi maw. Tun hun nunung ta ka neu lai in ah Sunday school ka kahna pana tua ka neu pek lai in ah ka ciamteh nginge hi in ah Sunday school pidawta ka om lai in ah Sunday school zin khat in ah thu a ngenna pen bang hong ngen hiam cih leh, nuta khat, nupi khat om hi, ta khat nei hi. Tua pen interview dinga a pai ding ni in ah bus stand ah bus ngak a a om leh a bus stand amah pen tai sansan tai sansan in ah bus pen ngah zo lo a om, a ta pen a lawmte kemsak a om in ah bus ngah vet lo kei, tuni ka interview ni hi a ka nasep ni ding hi in ah bang hang ngah lo ka hiam ci a heh mahmah a khuangai mahmah a om in ah tua bus stand ah a tut laitakin ah banga le thu za in ah, a phung sung nging in ah a et le pen aw bus te accident in ah mihing tua zah si hi a cih ciangah a khitui luang in ah kap mang in ah tua ciangah aw Topan pen kei pen hong deihsakna pen hih bang ahi ve maw, ka nuntakna a bei ding phat lo in ah hong cing hong kem in ah Topa hong kepna hangah hih bang ka hi ve ci in ah a tate a ta kem nu phungset in ah kei dam ka hi aw, kei bus accident sungah kei pah lo hing ci, lungdam huai hi ci in ah tua a ciah bangmah in ah mihing pen kei zong pen thu ngen ngen thu ngen pai den hi napin nitak nasep ka piang tak ciang pen Pasian in pen kei hong mangngilh ta hi va, kei biakinn mahmah pai nawn kei ning ka cih ahi hang Topa i deihsakna pen a tuam, Topa i hong telsak nop pen a tuam hi ci ka theihna ahi ve maw. Zan zong pen nasep pen zingsang a ten i thuak het loh hang zan pen mihing pen hong lut mang, a lutte lut mangin kituh mang, kituh mang ahi ve. Kituh mang i kitaih kei bang liam neuno neu kei cianga kei sang gol zaw vive in lut ahi cianga ka ta Khaibawk bang a nasep ngah zo lo a vakvak kei zong nasep buaitu zo lo tua banga dinga om lel i tu hileh i khe khawng suih in sorry hong ci ziau hong sik tua bang dan khawngah kiom hi na a hiang. Topan pen haksatna pen hong thuak toto sak ina zingsanga dap a om nginge leng tua haksatnate thei lo ding. A nungta Pasian i biakna pen aw ei a nungta Pasian bia hang cia theih theih nading Topa piakna hi cia lungdam i zat tek theih nadinga Topa kiangah Topa phat ding i biakinn siangtho ah a biakinn siangtho ah i pai ding pen i thadah lo ding hi hang. Mihing ki-en lo ding hi hang. Pasian bia ding la sa ziahziah ding tua pen upna tak tawh pai ding hi hang cia keima i thangahna kong hop sawn hi maw. Tua pen ka lungdam mahmah hi. Thu hong ngetsakte tung le pawlpi kem siapa le sianu tung zong lungdam peuhmah ing. Thu hong ngetsakte tung zong lungdam ing. Pilna tun zingsangah sep ding ciang bang pen ka sep ding nambatte bang pen a mangngilh mang hi ta kai ve. Thei kik lel ding Sasan kiang ka dot le Sasan kei zingsang ka sep nading dan zong thei nawn kei veng aw ci. Thei kik lel ni teh nang tawmvei sungah thei lel ni teh nang pil lel teh hong ci se ina ka tanu in zong phat sese in a hiang Topan pen pilna hong pia kik ding. Upna tawh zingsang ihmut nitak ihmut hunah ihmut peuh leng ngah kik ding. Ka tapa zong amah zan a nasep pen sem ngei lo ei ciang a zawm khiukheu ngawm khiukheu amah zong a zawh vet lo hang hi a lawm le ngual tawh kithawl nuamsa ahi hang zan nasep pen sem ngei lo ei ciang a ngim peuhmah amah tawh zong kibang lo. Min nang ta tawh kibang kei i Khaibawk pen ci mai leng kilawm lo hi napin na zawlta ka sak hi ven khawng cihsak liangin a hiang tun pen sia semsem ngawm kiukiau semsem ka muh ciang bang kei sang hehpih huai sia zaw lai ka hi ve maw neu kiukiau lailai ina tua pen tun pen zingsang ah ciang zong amah zong a lungdam peuhmah ina ka lungdamna pen tua teng hi na la zong sa nuam ing tua. Hih bang nitak ka laih ma peka Pasian in la hong piak hi na la zong ka et ciang Pasian in hih la piak khawngte pen kei a ding tun a hoih zong hi vet lo thupha zong hong piak zong hi ngei lo ka cih hi ven a hiang tu ciang a thupha ka san kik ciang hih la pen man mahmah hi ve ci la kik thei ka hi ve. Tua cianga sa ding ka hi leh cell group pai cianga hong sakpih uh aw ka cih leh Niangno nang nguak ding ve ci. Bang kei la aw zong a am am thei kei nguak pen ding kei ning ei. Hong sakpih uh aw ka cih hi na lawm le ngual tawh hong sa ning lungdam lua ei. Hong lungdampih tengin hong ding ding. Sapsap kul lo.